Eleni ni'n dallu 200 blynedd ers ti'r cenhadon Cymraeg chwilio am Madagascar. Ac un o'r cenhadon hynny oedd Eifion Griffiths, un o'n cyndeidiau o Wynfe. A fues i mas yn Madagascar yn yr Hydref a gweld yr angen mawr sydd yn dal i fod yno, ac wrth gwrs rwy'n awyddus iawn i helpu. Mae Aberaeron bynwyr yn gwneud apel eleni a dwi am helpu'r apel drwy gerdded o Jerusalem yn Wynfe, lle gath Eifion Griffiths ei codi a'i fagu i Neuadd-lwyd, le ath y cenhadon i'w addysgu. Mae'r daith o Jerusalem i Neuadd-lwyd rhyw 20 milltir. Ac wrth gwrs, dyw e ddim yn daith naturiol, felly mae yna dipyn o gerdded wedi bod i weld beth yw'r llwybr mwyaf hwylus i fynd arno. Byddwn ni'n neud y daith dros gwyliau'r Pasg yn gadael Jerusalem ar gwedr y Gogledd a cyrraedd Neuadd-lwyd ar Sul y Pasg, a byddai'n mynd gyda fy merch Siwan. Rwy'n neud y daith mwyn cefnogi Apel Madagascar, yn Aberaeron bynwyr Cymraeg, a gobeithio byddwch chi yn gallu cefnogi'r apel hwn. Mae nifer o ffyrdd i ddanfon cyfraniadau, un trwy Just Giving a chwilio am Wynfe, neu cysylltwch â Aberaeron bynwyr Cymraeg yn nhŷ John Penry. Diolch yn fawr i chi, a gobeithio byddwch chi'n gallu cefnogi Apel Madagascar.